tere, mu kallis ehedane energiaotsija. täna ma tahan sulle rääkida juukseanalüüsist. juukseanalüüs on minu kirg, hobi ja töö kõik ühes. juukseanalüüsi puhul ma pean silmas juuksekoe mineraalainete analüüsi ja minu meelest on see täiesti geniaalne analüüs. ja seda 3 põhjusel. esiteks, seda on niivõrd lihtne teha. teiseks on juuksed erakordselt rikkalik informatsiooniallikas ja kolmandaks on see niivõrd kulutõhus analüüs, kuna ta annab väga lihtsal viisil väga palju infot kätte. Et miks siis on see niivõrd lihtne? Sest see on täiesti valutu protseduur. Juukseanalüüsi või juukseproovi võtmiseks on vaja lihtsalt lõigata siit kukla piirkonnast mõned väiksed juuksesalgud, võtta juuksesalgusse peanaha lähedane osa ning saata see laborisse, kus tuleb vastuseks mineraalainete analüüs. Teiseks, see analüüs on niivõrd rikkalik infoallikas. Kujutage ette, et ühest lihtsast analüüsist on võimalik teada saada kõik see, millest ma kohe teile räägin. Esiteks see, milline on sinu keha reaktsioon stressile. Kas keha on juba niivõrd väsinud, et ta ei suudagi enam reageerida õieti, ta reageerib täpselt ökonoomselt nii nagu vaja või ta reageerib üle. Samuti me näeme juukseanalüüsist ära selle, kuidas su keha toodab energiat ja seda läbi 3 erineva allika. Esiteks see, et kuidas toimib sinu seedimine, kuidas saab sinu keha hakkama nende süsivesikutega, selle kogusega, mis sa tema sisse paned, kuidas su keha sünteesib valke ja kuidas su keha suudab rasvadest energiat kätte saada. Lisaks seedimisele muidugi hästi tähtis on hormoonsüsteem, mis annab üldse käsud energia tootmisele. Me saame näha, kuidas toimivad meie kilpnääre ja meie neerupealised, mis on energia tootmises kriitilise tähtsusega. Ning kolmandaks me näeme ära ka seda, millises seisundis on närvisüsteem. Kas see närvisüsteemi seisund toetab energia tootmist ja head enesetunnet või ta töötab hoopis sellele vastu. Nüüd 3. suur infoallikas on see, et kuidas toimib meie immuunreaktsioon, kuidas saab keha hakkama kõigi nende haiguste tekitajatega, kas ta reageerib üle, ta reageerib parajalt või ta ei suudagi enam õiget reaktsiooni anda nendele haiguste tekitajatele. 4. väga suur infoallikas on siis see, et millised puudused on meie kehas toitainetest ja millised toksilised elemendid on meie kehas ning kuidas see kõik meid mõjutab. Ehk siis me näeme seda, millised kroonilised haigused võivad olla kujunemisjärgus, et juukseanalüüs ei võimalda diagnoosida erinevalt vereanalüüsist, sellepärast et juukseanalüüsis võivad teatavad näidud olla nii sellel inimesel, kellel üks krooniline haigus on juba välja kujunenud ja diagnoositud, kui ka sellel, kellel on mõned selle haiguse sümptomid, aga vereanalüüs veel ei võimalda diagnoosida, aga juukseanalüüsiga me näeme ära, kas on trend selle suunas olemas või mitte. Lisaks kõigele sellele füüsilisele annab juukseanalüüs suureliselt teavet ka inimese vaimse ja emotsionaalse heaolu kohta. Näiteks me näeme juba ära sealt isiksuse tüübi, sellised, mis on nagu peamised takistavad emotsioonid heaolule. Väga põnev maailm. Kujutage ette, et ühest lihtsast testist on võimalik kõik see välja lugeda. Mõelge, kui kulutõhus see on. Kui kiiresti tuleb see info kätte, ei ole vaja täita lõputult küsimustikke, võtta proove siit, sealt ja 3. kohast ning üritada välja mõelda, mis seal kehas siis nüüd toimub. Juukseanalüüsi on võimalik tellida paljudest erinevatest laboritest ning sageli tuleb laborist lihtsalt üks niisugune nimekiri nendest ainetest, mis on sealt tuvastatud ja mis võiks siis olla see enam-vähem normaalne vahemik. Sellise vastusega on väga keeruline midagi peale hakata. Aga mina olen viimased 6 aastat saatnud oma juuksed Ameerikasse sellisesse laborisse, mille nimi on Analytical Research Labs. Ja nemad on töötanud välja täiesti geniaalse graafiku, kus nagu niimoodi vaatad peale, silmaga haarad kohe väga palju informatsiooni. Sealt on kohe ära näha, milline on energiatootmise tase, kuidas toimib seedimine, see, kas inimene on ekstra või introvert, kas ta sööb liha või ta ei söö liha.
et kõik on nagu mustvalgelt ja väga kiiresti hoomatav. Mis mulle ARL-i puhul veel niivõrd väga meeldib, on see, et lisaks sellele juukseanalüüsile on võimalik sealtkaudu saada kaasa ka soovitused tervenemiseks. Väga põhjalik tervenemisprogramm, millele on antud ingliskeelne nimetus Nutritional Balancing, mida eesti keelde võib-olla mõnevõrra keeruline tõlkida, aga ma võiks öelda, et nagu toitainetega tasakaalustamine. Et ongi, et need juukseanalüüsed tehes on selgitatud välja, millised oleksid nagu kõikide mineraalainete ideaaltasemed, sest on nähtud, et teatavate tasemete juures inimene on täiesti terve, ta pakatab energiast, elujõust, on elurõõmus, armastav, julge, teotahteline, ettevõtlik. Mis on kõige lahedam, et isegi kui sul ei ole neid näitasid seal ideaalis, siis selle Nutritional Balancing programmi abil on võimalik jõuda sinna ideaalini. On võimalik valla päästa see potentsiaal, millega me kõik oleme siia ilma sündinud. Et mina olen selle 6 aastaga teinud läbi täiesti imelise teekonna, tulnud käpuli maast ärevikust üles terveks elujõuliseks naiseks, kes on oma eluga rahul ja rõõmus. Ja ma soovin kõike seda pakkuda ka teistele inimestele enda ümber. Juukseanalüüs paneb lõpu nendele katse-eksituse meetoditele, see annab sulle mustvalgelt info kätte, mis seisus on su keha ja mida sul on vaja selleks, et elada täiel rinnal. Ma loodan väga, et sa soovid teha juukseanalüüsi, kui sul tekkis selle vastu huvi, siis võta minuga ühendust ja anna siin video lõpus ka kommentaarides teada, mida sa sellest arvad. Lähiajal me vaatame edasi täpsemalt, kuidas see juukseanalüüs üldse välja näeb, millised on need tulemused ja mida kõike on võimalik sealt välja lugeda. Ja seniks aga kohtumiseni!